ХӀара хӀинца вайна хьалха ерг хӀара гӀамгӀа ю-кх, юй? Ю, гӀамгӀа. ГӀамгӀа. Нохчийн, оьрсийн маттахь персик ю, нохчийн маттахь гӀамгӀа ю. ГӀамгӀа кхуьнан цӀе хӀунда тиллина нохчаша, хӀунда признак кхуьнан гӀа дац, хӀара гуш долу гӀа дуй? ГӀама олуш хьалха заманчохь. Тур сабля ду, гӀама меч ду, шаьлта кинжал ду. И гӀама санна дуй иштта, меч санна, форма йолуш гӀа хилла цунна, цунна тӀера хьаькхна гӀамгӀа аьлла. Персик ю хӀара оьрсех. ГӀамгӀа нохчийн дош ду-кх, дуй? Ду. А ва шаптал? А шаптал иза туьркаш буй, цаьргара хьаэцна ду. Туркойн дош ду. Табасаранча, туьркашкара. Один из сортов персика шаптала ю. Цунна тӀера оьцучу хенахь хӀун ю аьлча, хеза базаршкахь нохчаша цунах шаптал аьлла. Цигара хьан юкъадеана? Цигара юкъадеана. А нохчийн цӀе хӀокхунна хьалха заманчохь вай долчух хилла стом бу хӀара, кхуьнан цӀе гӀамгӀа хилла. ГӀамгӀа. ХӀинца олуш ю цхьацца ярташкахь. Обычно адамашна тӀе лелош хилла йолу хьалха дикий форма гӀамгӀа хилла. Дикий. Дички тӀера ма ю адамашна сорташ юкъа. Цуьнан изначально йолуш йолу цӀе, шайн природехь, нохчаша яьккхина цӀе гӀамгӀа ю. ГӀамгӀа. ГӀа тӀера, гӀа форма, именно оцу гӀаман. ГӀамгӀан гӀа бохург санна, иштта гӀаманах тера. ГӀа дуй, гӀама форма йолуш. ГӀама олуш меч ду. И он напоминает меч по форме. Цунна тӀера хьан гӀамгӀа аьлла, цунах тера гӀа долуш. Цу тӀера хьан аьлла ду? Стом бу-кх. ГӀамгӀа, нохчийн.